Sebɛa n wussan akked Yasuɛ. Ass wis 3. Tameẓla gar ṛṛeḥma akked usaḍuf. Ḥku-yi tamsalt a Bdullah Ṛebbi, anu-d ḥku-d yiwet. Ur ttagad ara a taqeḍɛit tamecṭuḥt. Yeɛjeb-as i baba-twen a wen-d-yefk ddula-s. Zenzet ayen tesɛam, tṣeddqem i yimeɣban. Heggit i yiman-nwen tixriyaḍ ur nettfakka, agerruj ur nrekku. Ad tent-tafem di lǧennet. Dinna ulac imakaren, ulac ibeɛɛac ara ten-yeččen. Anda yella ugerruj-ik, dinna ara yili wul-ik. A tameṭṭut, teḥliḍ seg ukraf-im. Walit, walit, teḥla. Tagi d lmuɛǧiza. Ih, d lberhan. Teḥla. Ad k-iḥerz, ad k-iḥerz, ad k-iḥerz Rebbi a mmi. 18 iseggasen nekk akka. Ad k-iḥerz Rebbi. Llan setta wussan i lxedma, ur teẓriḍ ara? As-d ihi ussan-nni akken ad tdawiḍ, mačči d ass usteɛfu. Ay at sin wudmawen! Anwa deg-wen ur nettawi ara aɣyul-is neɣ azger-is ad isew, xas ma d ass n usteɛfu? U tameṭṭut-agi yellan d yelli-s n Ibṛahim i yeṭṭef cciṭan taɛekkift 18 iseggasen aya. Ɛni ur ilaq ara ad tettuserreḥ deg wass n usteɛfu? Amek ṛṛeḥma n Yasuɛ terẓa leqyud n ddyana? Amek i yerra Lmasiḥ tameṭṭut-nni d tilellit? Anda yezmer Yasuɛ ad k-yerr d ilelli?